andorang so tajalo di haroro ni tulangta, parjolo ma hita tapungka di bagasan tangiang na niuluhon ni amang sintua Situmeang. Martangiang hita. Pujian nami mardongan mauliate mangulahi tu Ho Tuhan di siala asi dohot holong ni roham. Tangkas do Tuhan asi ni rohami dipasahat Ho Tuhan. Mauliate di Ho Tuhan. Mangido hami tu Ho, jumolo sesa dosa na huula. Asa tau hami Tuhan ro tu Ho mangido angka sipangidoonna. O Tuhan nami pardenggan basa di manogot ni ari on di parnangkok ni mata ni ari. Ro hami mangido tu Ho. Di saluhut angka ulaon nami di parmonding ni natuatua nami. Sesa ma Tuhan dosa nami. Tangihon ma Tuhan tangiang nami, ala nunga husombahon hami tu Ho. Di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Sipalua jala Sihophop hami. Amen. Jadi di hamu raja ni tulang nami Simamora di Bataraja dohot tulang nami Silaban, ala nga jumpa partingkian raja nami, saonari masuk ma hamu raja nami asa hujalo hami haroromu. Di hamu. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu raja ni tulang nami Simamora di Bataraja, suang songon i di hamu tulang nami Silaban. Di harade ni rohamu raja nami ro mandapothon hami di bagasan holong na sian Tuhanta i dipangke hamu tu hami raja nami. Di siala ni i di partingkian on raja nami, saonari pe hupasahat hami ma asa patupa hamu ma acara muna raja nami, sidok boti ma, mauliate. Mauliate ma di hamuna bere nami Situmeang Naipospos. Hami sian horong ni tulang suhutmuna, Raja Simamora di Bataraja dohot Raja Silaban, naeng patupahon nami ma adat parpudi tu bere nami on. Songon susunan acara, songon on ma na boi rencana na hupatupa hami di hamu annon anggi parhundul nami, ra jolo simpul ma sian hami annon, baru hupasahat hami ma annon muse tu hamu, hamu ma antong na manguluhon acara muna. Boha? Sada haroro ma hita alai di sipatupaon i annon. Sada na, tarsongon i ma pangidoan nami. Mauliate di anggi parhundul nami. Jadi songon on ma susunan acara, parjolo martangiang, baru annon marende sian nomor 474 ayat 1 dohot 2. Baru annon pasahathon ulos saput ma, dung i dilanjuthon ma annon pasahathon ulos holong. Rap ma inna pasahathon, alai parjolo ma sian hami sian Debata Raja, paduahon sian hamuna anggi parhundul nami. Baru annon marende annon muse sian 539 saayat, baru annon pasahathon hata apul-apul ma annon hita, parjolo ma muse annon sian hami Debata Raja, baru annon sahat ma tu hamuna anggi parhundul nami. Sidung i annon tapasahat ma tingki tu berenta, baru annon marende ma muse sian nomor 279, baru ditutup ma annon dohot tamiang. Hira songon i ma susunan acara, boha di hamu anggi parhundul nami. Nga dos raita? Antong tamulai ma, asa martamiang hita. Debata Amanami parasi roha na sumurung, diboto Ho do ale Tuhan, apala di tingki on, di parnangkok ni mata ni ari on ale Tuhan, ro hami ale Tuhan tu bagas ni berenami ale Tuhan. I ma ale Tuhan naung dialap Ho sian tonga-tonga ni bagas on ale Tuhan, berenami ale Tuhan, Ompu Gabriel Doli ale Tuhan, tu adopanMu Tuhan. Alani ale Tuhan, jongjongi ma punguannami apala di tingki on ale Tuhan, asa mardalan di bagasan Las ni roha ale Tuhan, asa boi taratur ale Tuhan, pinompar ni bere nami on ale Tuhan, marhite Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami, martangiang hami tu Ho. Amin. Marende hita sian Buku Ende nomor 474. Ingkon Jesus do rohangku, molo na tarunjunan. Tuhan Jesus do parmonang, dipamonang dohot au. Ndang mabiar au disi. Tuhan Jesus donganki, sai ihuthononku Jesus, olo hakku na mari. Tauduti ma acaranta, i ma na pasahat saput tu berenta. Mangkatai ma tu berenta. Parjolo tu ho ito. Dison ro do hami amongmu, Debata Raja, Simamora dohot Silaban. Di siala i naung jumolo berenami di apala di tingki on, tu tondi ma hami na mangkatai, bere. Anggiat ma tutu di bagasan ulos on. Martangiang ma, ai hupasahat Tuhanta ma tu hamuna nang keluarga na tinggalhon ni berenami di bagasan hahipason. Jadi saonari pasahat hamu ma. Dipasahat tulang i ulos saput, ulos na parpudi i. Parsirangan i hasian tulang i. Na so boi be Sai anggiat ma amang songon hata pangidoan ni tulang i. Jadi asa talanjuthon ma muse, i ma asa pasahathon ulos holong hami tu pinompar ni berenami on, songon hasil ni pangarapotionta na bodari. Parjolo ma tu pahompunami Simbawa, asa mangarade nasida, di hita pe mangarade ma hita na pasahathon. Jadi di hamu anggi parhundul nami Raja Silaban, sian hami tulang suhut Simamora Debata Raja, nunga singkop be hupasahat hami, pasahat hami ma partingkian tu hamu. Jadi mauliate ma di hamuna di haha marga Simamora na hupasahathon tingki on tu hami. Jadi suang songon i ma nang di hamuna keluarga besar ni bere nami dison, ro ma hami tutu tulangmuna, tulang suhutmu, ima di na marsitaonon hamu di na tapapadopado. Dison bangke ni bere nami. Mardomu tusi ma di hamuna keluarga besar, tarlumobi angka bere nami dison. Di pangkataion i annon, annon pe hupasahat hami. Jadi sesuai dohot pangkataion na bodari di na martonggo raja, pasahaton nami do tu hamuna songon horong nami marhite ulos serbang. Asa mangarade ma hamu tu hami. Tu hamuna saluhutna bere nami, asa eme sitamba tua ma pangidoan ni di pinompar ni bere nami dison hamuna saluhutna. Dilehon Debata ma di hamu tua, jala horas ma hamu saluhutna. Ima tutu raja nami. Ima sian hami. Jadi manguduti acara, pasahat hami ma tu hamuna haha parhundul. Jadi andorang so pasahathon angka hata na uli dohot tangiang hita, marende hita sian ayat, sian nomor 539, saayat. Sai hutagam do Tuhanku. Sahat ma tu hita na mandokkon hata tangiang dohot angka hata na uli. Parjolo ma sian hita tulang suhut Simamora Debata Raja. Nang pola ganjang dohononku, pasahat ma diri tu Tuhanta, ai ibana do pangapuli na sumurung. Tu manang di dia pe maringanan, saling berkomunikasi, ai dia margogo na tua-tua on mangalugahon keluarga on dope tu angka na mangihut. Porlu dope ingot di tonga-tongamu. Maniroi-niroi hamu angka pinomparna dohot angka sude angka pinompar. Ndang pola ganjang dohonon nami, ba tapasahat ma tu Tuhanta, mauliate ma. Hula-hulamuna. Gomar ni tulang nami Porsan Joga. Turut dukacita. Tapasahat ma, pasahat ma angka dirimpu Tuhan i, anggo abang on masonang be di lampu Tuhan i. Jadi sude angka pinomparna na tinggalna, jadi perlu ketua ma dia sini, ketua ini. Basa ma Tuhan i manatap ma tu jolo angka na uli na denggan di parmonding ni on bere nami on. Pahompu, itu juga pahompu kami yang boru ate gadis ya. Cepat dapat jodoh kau inang ya. Tuhanlah memberkati semua keluarga ini dalam berkatan Tuhanlah. Semua juga kita yang datang. Mauliate ma. Jadi selamat jalan ma di ho bere. Topot ma Tuhanmu. Inna roha ni hita jolma na mangolu on, tutup batang do nian sian tulangmu. Alai on do tingki dilehon Tuhan na basa i di ho amang. Tu angka pinomparmu na tininggalhonmu. Sonang ma damang di lambung ni Tuhanta parasi roha i. Songon i ma nang di angka hamuna pahompu nami, di bapak mamak Gevariel, di hamuna pahompu. Songon i ma nang di hamu keluarga besar ni bere nami on naung mangadopi hami, mauliate ma di hamu, sehat-sehat ma hita tu joloan ni ari on. Mauliate ma. Jadi ni do kaka, sonari hami Silaban do. Amongmu, tulangmu dohot Simamora. Jadi boru, hudok ma ho sonari boru. Ala Silaban do hami tulangmu inang da. Jadi tenang ma ho, nga sonang be imana. Da, martangiang ma, au pos do rohangku. Martangiang do ho inang da. Jadi songon i di hita luluat na dison, asa tatangiangkon ni on, borunta on asa tung sehat-sehat. Nang songon i di pahompu na dua. Jadi i ma sidohononku tu hamuna, pomparan ni bere nami on. Songon i ma sidohononku, i ma. Di hita na mardongan tubu, son ma hita, ise ma hita mangkatai bang. Bapak Mega. Pak Manipuli Mannoli. Mauliate ma. Santabi di tulangku. Di hamu keluarga besar bere nami. Tarlumobi ma di ho bere, na sai tumatangis molo sahat tu sadari on, sai holan bere do nidokkon tu ho. Alai nian tong boru nami do ho. Dung hubege hami barita naung jumolo laho bere nami on, tung mansai lungun do roha. Ndang apala ala ni tuana dope nian. Alai molo nunga panjouon ni Tuhan i, ndang adong ala ni umur. Anggo pangidoanta nian, sai sahat ma saur matua tu hamu saluhut angka pinomparna, dilehon Tuhan ganjang ni umur, dilehon Tuhan sude angka hamoraon hagabeon. Selamat jalan ma di ho bere, dapothon ma Tuhan i. Sonang ma ho di lambungna. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on angka pinomparmu dilehon Tuhan hahipason, suang songon i ganjang ni umur, hagabeon nang hamoraon. Sai tongtong diramoti Tuhan. Dohonon nami ma di ho boru. Bagot na madungdung ma tu bilo-bilo na marjagar. Tu joloan ni ari on, sai salpu ma angka na lungun, sai ro ma angka na jagar. Emma tutu. Hamuna pinompar ni damang na taholoni on, di burju ni damang on, di tingki ngoluna, i do siingotonmu. Holong na sian Tuhanta i ma nian di rohamuna, asa boi marparange hamuna, tarlumobi ma hamuna na dao dohot jonok, asa boi manogar-nogari dainang on. Ndang ala ni sibaenonmuna tu dainang on, alai dipangkataion pe boi do gabe mambaen ganjang ni umur dohot las ni roha. Ala ni i ndang pola godang sidohononnami songon tulang suhutmuna Silaban. Sai anggiat ma tu joloan on aha na pinarsinta ni rohamuna. Dao ma angka tong sian parsahiton. Dilehon Tuhan ma di hamuna angka hahipason. Alani i pos ma rohanta, tapasahat ma dirinta tu Tuhan i, Tuhan beserta kita. On pinasahat ma tu haha parhundul. Jadi mauliate ma di hamu anggi parhundul nami. Suang songon i ma di keluarga besar bere nami Sitamiang nami Pospos. Terkhusus tu ho bere saur tua Situmeang. Nga pe di pamatangmu, di bangkem, ulos saput, na sian tulangmu Simamora Debata Raja dohot Silaban, manaputi ma on tu angka pinomparmu, tarlumobi tu borum siampudan. Jadi tu ho boru, on ma hami tulangmu, amongmu, tangkas do di tingki parsautmu dohot bere nami on, dijou do ho na gabe boru Simamora. Alani i, on ma sian hami amongmu na pasahathon tu bere nami on, tu Ompu Gabriel Doli on, ulos saput. Jadi di hamuna pe bere nami Raja Situmeang na i Pospos, on ma na boi tarbege hami tu bere nami apala di saur sarimatua ni bere nami di tingki on. Naeng pe hupasahat hami ma partingkian tu hamuna, sidok boti ma hami. Mauliate ma di hamu tulang nami Simamora Debata Raja, suang songon i tulang nami Raja Silaban. Di sudena angka pambahenanmuna raja nami, angka hata poda, hata togar-togar, anggiat ma tutu dipasupasu Tuhan i, asa tumibu tarapu roha ni keluarga tarlumobi ina nami naung mangkabaluhon ama nami on. Raja nami, naeng ro ma hami mandapothon hamuna, adong do hata ni natua-tua mandokkon, ndang sundat inna bulung nang pe so sangkot jadi palia, ndang sundat uhum raja nami nang pe sipatupaon na so sadia. Otik so sadia raja nami, halashon hamu ma raja nami, ro anak nami laho mandapothon hamuna. Jadi di hamu anak nami, salam da tulang. Jadi songon i ma tulang na basa, nantulang Simamora Debata Raja dohot hamu tulang, nantulang Raja Silaban. Tung songon i pe na boi hupatupa hami, martangiang ma hamu angka raja nami, angka nantulang, asa tu joloan ni ari on boi tu sangapna hamu hubaen hami, tarlumobi di inanami naung mangkabaluhon ama nami on, asa siganjang umur ma inanami on tu pengpeng na mansai matua, asa di haduan raja nami asa boi hamu sangap hubaen hami, las rohamu na hubaen hami. Songon i ma na boi sahat ni hata na hubaen hami raja nami, saonari partingkian on pasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma. Ale Jahowa parasi roha na sumurung, mandok mauliate godang do hami tu Ho ale Tuhan. Dilehon Ho di hami hahipason sahat di tingki on. Patulus ma sinongkat ni tondina ale Tuhan, asa sonang nasida, sonang so hanibo-niboan holan mangandalhon goarmu na badia. On ma tangiang elek-elek nami ale Tuhan. Alai di molo masesa dosa pangaleosan nami, asa talup hami na gabe hamaoran ni pasu-pasu. Anugerah Tuhan Yesus Kristus, kasih setia Allah Bapa dan persekutuan Roh Kudus, itulah yang menyertai kita hari ini, esok, senantiasa sampai selama-lamanya. Amin. Amin. Amin.